karaha anareo zany tena kofa maly message nareo ambarinareo asa fa magnanginareo donc zay je ne sais pas en fait. Lehilahy gasy tsy valiagna message nareo tena mahinakina ka karaha malahelo koa karaha atao tsy direna koa nareo nefa tsika samby olombelogno nefa tsika samby gasy tsy amaly zagny ataonareo mihavogna anao ty shanie alors que za mba magnano effort mamaly io fo koa andifasa sarinao edy za sarinaka maro Facebook io vlog prends-le za boka mila spécialinaka fo mais akory mandeha ataoko andefa spécialininao anao tsy vadiko anao je ne sais pas en fait tanareo en fiainagna ty zegny za mi commence me rendre compte mety maromaro olo victime-ndraha ty misy victime-ny non tsy commence tsika amizay tsika i-commence ankeny kasika lehilahy anareo lehilahy namako aby io anareo namako midiscute amin'ny messenger io za ty fa niova tsy hoe za hoe farany karakory fa za ty mba anareo mpidiscute amin'ny lehilahy io za tsy mpidiscute amin'ny lehilahy io matoa za koa fa mamaly anareo dikan'zegny anareo zay fa namako tiako resiko anareo ndray je vois que c'est jamais suffisant pour vous mais vous voulez un peu plus c'est-à-dire mila mikoragna mila mikaika amin'ny téléphone za ty tsy mpikoragna amin'ny téléphone ouais bonjour Nadia mboty feno za ty tsy mpikoragna amin'ny téléphone agnontany anareo ry namako jiaby zay ndraiky Natasha izy hitako izy mizaza rare zay mikoragna za ty mba anareo mpikoragna amin'ny téléphone korkoragnako ty par WhatsApp professionnel ndraiky collègue j'ai mis compte rendu on a toujours des choses à dire après le travail le matin le soir matetiky zay mpiara-miasa ndraiky la famille proche zegny azo ro votraka aminaka reny araiky zay za boka baba araiky baka zegny fa za eky fa reny araiky tiako volany zegny oma araiky ndraiky za tombo ndraiky zao on a un groupe pour la famille et aussi ndraikindraiky mikoragna zay ndraiky la famille Tsanganolo coucou vovô nanana zay la famille Tsanganolo zay c'est rare c'est rare zegny ndraiky la famille Tsanganolo zay c'est rare zegny sendra zay Tsanganolo edy un peu plus quand il m'envoie des choses za bako magnano remerciement nino za zay misy magnano commentaire message amy raha alefany aminaka appel zay tsy fatao déjà izy koa olo fanamaly anao nagnano message samby fampamaly atsika amina vocal na écrit c'est déjà beaucoup anareo vous voulez un peu plus des fois vous m'appelez à minuit à 22h 23h anareo les live lanko zegny vous voulez quoi en fait déjà anareo fa resiko za ty rare za ty mikoragna amy lehilahy zegny rare ankoatran'izay misy groupe ny Sambrano zanaka Sambrano zay kakakaka c'est pas tous les jours on s'appelle pas anareo zay tsaky lehilahy aby ty anareo fa resigny valiagna message nareo anareo vous voulez le plus vous permettez m'appeler tsaky quelle heure mikaiky anareo et vous voulez quoi en fait alors que tsika fa fampikoragna message nino anareo mila mikaiky koa mila amy téléphone je suis désolée mais za tsy vita andeha malappel non parce que olo koa fa koragnako amy téléphone zay c'est quelqu'un qui est très proche na ohatra lehilahy naka copain naka c'est autre chose fa za zay raha zay hitako remarqueko zay amitsika lehilahy gasy zegny tianareo qui appelle ty vadiko Michel même Michel io zay jiaby fankaya tatanarivo tarivo tambanja tsara neny kaiky zazo hatry zay nanagnako Facebook io tsara neny kaiky za c'est pas le problème izy koa ty kaiky izy mety mivona za misy raha ilako anao chanier fa juste pour vous dire anareo zegny olo fa vous voulez encore le plus karaha anareo zany tena kofa maly message nareo ambarinareo asa fa magnanginareo donc zay je ne sais pas en fait raha zegny remarqueko tsy alako fa
Ça sert à quoi en fait? On va parler de quoi? Tu as femme qui a un téléphone. Alors que tu as femme pas notre message. On va parler de quoi? Velontaire, business, je sais pas en fait. Mais ça, c'est un appel vidéo fait qu'à ton domino. Ça a mal, baka. Appel vidéo fait qu'un de ton domino en fait. Razi remarqué quoi. C'est pour faire quoi en fait? Il appelle vidéo diable, c'est pour faire quoi? Zeng itaku amchika lelai gasy tsy valiagna message nareo antena mahinakina ka karaha malahelo koa karaha atao tsy direna koa nareo nefa tsika samby olombelogno nefa tsika samby gasy tsy amaly zagny atao nareo mihavogna anao ty shani alors que za mba magnano effort mamaly io fo koa andifasa sarinao edy za sarinaka maro Facebook io vlog prends-le Azabka mila spécialinaka fo. Mais akory mandeha toko andefa spécialinao anao tsy vadiko anao je ne sais pas en fait. Raha zegny hitako matetiky hoe zabaka andefasa spécialinaka fo. Zegny zegny za nareo koa za mahikerikeritra za io vovo fô za zegny somary tsambotsambotolo zay. Karaha zegny. Ke tsy haiko amizegny nino zegny raha tegna tadiavanareo ty manafo Fa valiagna message nareo, fatao nino, fatao bonne nuit, fatao bonjour, fatao bisous même. Mbala appel vidéo koa mbala atao nino koa. Izy igny tsy fatao ki appel vidéo regny koa tsy raha olo fa magnanginao koa fa tsy haiko edy je ne sais pas. Tsy haiko comment ça fonctionne fa ela nalako à Madagascar fa ny fahaizako izy karaha zay. Fontony ata Madagascar tamka mbala tsisy Facebook ty. Chéri naka. Mba ninao baka zo chériko, anao baka lelahy naka, maty fo. Iro jiaby amin'io fa nanambady le gômo naka aby reto fa manambady mpisarako ndraiky vadiloko koa rozy. Zay raha hitako zay matetiky zay coucou Farasam. Anareo zay tena fa sympathiser avec vous c'est pas suffisant. Anareo mila mangataka sara en plus quoi. Anareo mila magnano appel vidéo ndraiky zay anareo amin'io ndraiky tsy prévenir mikaiky. Heureusement baka des fois notification naka dousko. Des fois koa téléphone naka est souvent en silence. Koa tsy zay mamoha za mandry. Ndraiky za mahinakiny ka tsy amaly message nareo za karaha mampalahelo. Karaha zay. Oh, nzegny araiky koa fa valianao izy na fa havry bébé Mon bébé, mon chouchou, ma chou, tu sais, tsy haiko ataoko anareo ty. Anareo tiako anareo lela gasy ty fa fitiavako anareo tsy amina raiky tadiavinareo igny. Ialako tsigny. No, ialako digny. Raha tadiavinareo aminaka mety ho azonareo doko. Parce que za io tsy eritreritry hiaraka amin'olo hanambady zay tsy endrika agnatin'ny jeriko. Tsy hoenareo halako fa tsy endrika agnatin'ny jeriko. Zegny izo. Anareo anzay mila le plus fo raha zegny hitako. Appelinareo non stop. Hazala. Mikoragna izy mora. Io nga tahandro sary zabaka mila spécialinaka fo. Anao mba nzovy. Anao mba nino ka anao mila atao spécialininao. Za tsy haiko ataoko ikolokolo anareo mba ampy comprendre anareo. Zegny. Sintranaba anao zao ty koa tia haza mba koragna aminaka drakonao any ino za magnamianao conseil za baka magnagny regny koragna atsika hasiro za misy olo tiako ato manafinaka fa zegny za mety magnamia conseil iny koragna masiro. Anareo zay karazagna namagna fandraisanareo izy antena miaccepte baka io anareo karaha fa mivadiky raha hafa koa. Raha zay remarqueko. Tsy henjay ato aminareo sympathiser aminareo antena vo anareo haraha hafa. Tsy amala anareo antena atao anareo mihavo. Izy edy zay. Karaha io baka ataon'ny camarade raiky tsy saky atao fandriagna raiky. Za ty tiokony le gong za ty tambanja tary. Troupe lelahy for basketteur aby re namako. Nataondreo présidente aby za ty tary. SOA. Jiaby la troupe nam quartier ne tambanja centre tary am champs. Sary zay vory. Za raiky fo magnangy tary.
Zahay mandeha magnano konikon'olo zaza raiky fo magnangy. Raha karaha zay. C'était amitié comme ça, c'était trop bien. Arza, je m'entends bien avec les garçons. Fa izy koa ke nareo zao fa nivadiky karaha io, zaho tsy tafandry araiky aminareo, fandriagna araiky aholagna anareo ny tena lignandra. Bon. Alefako nzay koragna. Koragna ty zay pardon antsozananjezitra regninareo any. Koragna ty zegny alefako zay mikasiky zegny jalousie. Maro zegny atsika io zegny victime jalousie. Victime zegny attaque par la jalousie. Za eto zegny za nahe mandiniky za zegny misy raha mandalo amin'ny fiainagnanaka. Parce que des fois en fait anao tu ne comprends pas. Anao zegny mandiniky zegny raha mandalo amin'ny fiainagnanao. Misy olo tsy hainao baka ia mikotrognanao. Misy olo zay tsy hainao baka ia baka magnano tia fiainagnanao. Miporira fiainagnanao, miinventer raha mikasiky fiainagnanao. Hey chef naka. Za koa avy koa nipody aloha helo. Za koa fandriagna raikindraiky anao baka za zatra slip. Za hitanareo zao t-shirt ndraiky slip fa tsy masaky mitsangana eto. Za ndraiky koa fa hagnano adalagnanaka boka slip anareo tsy jereko. Koa tsy endrika amin'ny période zegny tsy aboaka baka. Za baka olagnanao manafinaka. Bon, tapako igny. Ka izo zegny hitako maromaro zegny atsika zegny victime ny attaque par la jalousie. Za zay nandiniky. Za eto magnano conclusion aminareo. Développeko raha ty baka eo to conclusion. Jalousie io ravako aby matetiky olo koa nanagna jalousie aminao matetiky misy raha zegny. Compare-toi déjà amin'olo managna jalousie aminao. Compare-toi. Za zay tsy agnambony tegna fa matetiky olo koa jalousie anao voalohany izy miataky anao. Atakeny anao fizikinao. Kritikena anao zahavany raha tokony kritikena anao zay atakena anao fizikinao. Matetika ane olo mahita anao zegny masilasila anao tsisy complexe feka amin'ny fiainagnanao amin'ny vatagnanao malgré anao karakory anao tsisy complexe en fait. Anao tsiry mannequin, je sais pas, on va dire azoma olo mannequin tokony hetsika zay. Naomi Campbell là, tiako Campbell tiako fanona aranany Naomi. Anao zay t'as pas les corps de mannequin tout ça mais anao zay sans gêne. T'as pas de complexe en fait. Anao zay ravoravo corps na mezandragnahary anao ny asany babanao ndraiky renao anao ravoravo anao zay tsisy complexe. Na karakory anao io na karakory anao zay tsisy complexe. Ke havy zay raha iano ty misy olo zay misy complexe. Na io tsy tafiboaka amin'ny vidéo koa tsy tsakaraka application karakory hiboahako eto. Azonao. Fagnevanantsy ho hitanao rehetra ndraiky andra le 1er janvier jusqu'à 31 décembre izy koa tsy andeha hagnano fagnevan'olo maty azafady aminareo magnano perruque. Fagnevan'olo maty tsy any baka tanaviagna hagny io izy vasaky hiboaka aminao. Azonao hiboaka amin'ny public zay. Andeha hagnano vidéo tsy saky nzy koa tsy azonareo maro olo hazony jalousie. Je ne parle pas forcément de ma vie, je parle de toutes les femmes, même les hommes amin'ny attaque victime amin'ny casque jalousie. Azonareo dini amizay izy koa anao zao ty za tanareo zao baka raiky misy moraly mare igny zay za mahay magnanitra mahay hoe mipartage zegny raha aminamagna. Ke compare-toi ravako aby izy koa anao fa nataon'olo attaque par la jalousie. Voalohany ahaizanao fa za namaky article si vous voulez mety publieko za niza feno article français. Pourquoi zay olo zay jalousie izy koa ahaizanao olo jalousie anao ino attaque andeha ataony voalohany. Ivolagnindreo fizikinao atakeny voalohany. Fizikinao. Zahavanareo an'izay sa manière quand la personne mivolagna anao. Hitanao izy misy la haine. La haine izy meloko karaha misy la haine mandrovondrovotra begninany satria izy meloko loatra. Olo igny il n'arrive pas à t'atteindre. Il n'arrive pas à t'atteindre. Moral ambarako anareo eto ho an'ilay jiaby victime amin'ny attaque ny jalousie.
Je ne parle pas forcément de moi ampodiko ndraiky. Fa selon expérience hitako ndraiky article nivakiko, izy koa m'intéressé nareo article zegny publieko, micaptureko. Marigny zay le raha. Voalohany anao takena amy jalousie, amy fizikinao baka anao complexe. Baka anao complexe. Raha matetika ane olombelogno. Coucou Norisia. Kamaradiko tiako rehetra zay mbalaelo izy hitanareo malaza Norisia. Tsary nisy tsiko tsary nisy problème malgré tsy fankahita. Fankatia koa. Ke raha tiako volagny zegny, commencement zegny, robatiny zegny, fizikinao kendrika vangoena takeny. Baka, le olo mahitanao, sanao gestinao mahitanao tsara igny. Ro ndrandi za le côté critiquenanao igny. Ah, marigny azy, azonaro, robatiny zegny le moralin'olo asany mankafianao, asany rabenao. Baka yo, olo igny zegny izy complexe. Amin'egninany ao. Tiananao zay hoana complexe koa amin'egninao tompiny. Anao volagny. Pardon. Baka zegny anao zegny hoana complexe koa zegny anao zegny amin'ny fizikinao. Azonao raha tiako volagny zegny. Baka anao hoana complexe koa amin'ny fizikinao zegny. Zegny voalohany zegny ahaizanao fa olo jalousy anao. Olo jaloux anao. Tsy maintsy miattaque fizikinao izy voalohany. Alevanareo honogno zegny miattaque fizikinao izy. Voalohany. Olo karaha regny matetiky. On va dire, on va parler des réseaux sociaux. Olo koa na saky ny critique fizikin'olo ravako aby matetiky. Volagna fa olo igny. Jamais izy andiboaka amin'ny vidéo normale karaha ataoko zao ty. Izy tsy maintsy itsakaraka application rehetra 1er janvier au application Facebook ao izy vao tafiboaka amin'ny vidéo. Tsy tafiboaka izy naturellement. Izy tsy maintsy andeha hagnano faty fagnevany faty n'olo tiako. Désolé tsy olo jiaby mampiriko volaniko. Tsy maintsy anditsakaraka zegny satria izy mba titovitovy zegny aminao. Azonareo raha tiako ambara zegny mba titovitovy izy aminao. Tsy fiera zegny izy amin'ny hegninany. Coucou ma chérie. Miambigny avianao dodo. Madame là. Norisia. Zegny, tsy men, izy zegny anakitranao izy. Mba tia ho karahanao izy. Fa tsy hainy ataony. Azonareo raha tiako volagny, izy koa il n'arrive pas à t'atteindre. Farany izy tsy maintsy critique fizikinao izy baka anao zegny manjary mal-être. Enareo mal-être zegny. Manque de confiance en soi. Manjary tsy manana confiance aminao anao igny. Manjary wisy complexe anao igny. Azonareo tiako volagny zegny. Baka koa le olo mizahanao mankafy anao ahita le défaut nde tsakarahiny. C'est que raha dignan'olo aby regny, olombelogno jiaby ty misy défaut. Nakay. Navy zo koa mama raiky aminaka risinay. Rena raiky ndraiky za izy koa namony mama za tsy niboaka talagn'olo aminay. Ke safenjaigny zegny. Olombelogno jiaby ry avako aby. Izy koa nareo critiquen'olo fizike. Hantra i. Aza jerena fa tsisy olombelogno tsisy défaut. Olo parfait zay tsisy. Na makoa anao. Na malemy fagnevanao. Na lavanao. Na foky. Na mahianao. Na maventy anao. Na pefaka vody. Na tsisy vody. Na misy. Na tsisy olo tsisy défaut eto an-tany. Fa l'essentiel c'est quoi? Tu acceptes tel que tu es. Acceptenao anao na tsara na ratsy. Managna confiance aminao tompiny. Aza megnatra. Za ty mbariko anao mandeha miasa ko tsara magnano talon zegny. Heko za 1m58 za tsy lava. Basket za mandeha miasa. Mandeha miasa za ty tsy maquille zegny. Tsy maquille. Za koa za fanody olo mahita za amin'ny Facebook ndraikindraiky maquille tsy mahay za amin'ny lalabe. Satria za karaha matoevavy 90 ans ozy aminareo zegny. Fa izy koa andeha handi hirendrarendra, andeha hirody amin'ny lalabe ndraiky
Zahay ndraiky zanako baka rorody zahay reo milalabe. Zahay rorody zay. Ala plage ary zay sexy. Zahay ndraiky zanako. La vie mandeha dahoara. Hegny za hagnano maquillage za. Azonareo za amin'igny anao mba tia olikolikosi koa. Satria izanako tsy magnano za reny fa magnazara vavy. Ke zahay reo ndray baka olo miravavy koa za 90 ans ilanao ko tsy ataon'olo rahavavy. Zahay reo complice fangoma izy baka za zay ndro sinianty fangoma. Raha karaha zay. Ke olo mahita za kare tsy raha mahay za mandeha miasa fa to za andeha hiasa tady vola agnatin'ny lohanaka. Tady vola. Ary igny vadiagnanaka. Fa za koa fa andeha hirendra, andeha restaurant igny fa mbiasa agnatin'ny lohanaka amin'igny. Mila joli sexy. Karaha zegny. No tsy tara zandroko. Karaha zegny zo. Ke anareo jiaby victimen'ny attaque-ny jalousie aby io. Aza jirenareo parce que olo aby regny. Ary haza mamaly, olo aby regny. Voalohany, ce sont des pourritures de personnes. Pourriture dans la tête, mentalement. Pourriture aussi physiquement. Maro zay complexe nana amin'ny vatagnanany igny, tia findrana aminao igny. Tandrignasanareo avy tia findrana aminao igny, tsy hainy raha anditsaka rahany anao. Izy amin'izay zegny atakeny anao amizay baka anao karaha izy koa complexe. Baka anao tsy tafoboaka anao koa tsy hagnano fagnevany fatin'olo jiaby detry baka an-tany karany tsy aby. Na zarazara zay baka an-tany karany koa tsy raha tsy serpieran'olo baka Paris eto feky andeha ataondreo fagnevandreo. Désolé aminareo magnano perruque fa je parle pas. C'est une façon de parler. Je parle olo managna jalousie aminareo fa volaniko zay. Karaha zay. Ke amboara saigninareo. Zay raha tiako ambara. Amboara saigninareo. Essayez de comparer toi avec olo jalousianao. Alevanareo hono raha zay tsy maintsy ambanimbaninao izy. Matetika olo koa managna jalousie aminao tsy maintsy ambanimbaninao izy. Tandrignasanareo raha volaniko mbala tsy vita. Eto koa raiky. Olo zegny mitraité namagna makorely. Tandrignasanareo, olo mitraité namagna makorely. Makorely zegny hoe ialako tsigny podiko ndraiky. Ho an'olo nagnano makorely. Je ne suis pas là à critiquer votre vie. Za tsy mikritiquer fiaignanareo, matoa nareo magnano makorely misy hantony. Edy jalanareo, ody raha maniranareo, tsy haiko. Na hidihidiny raha agnatin'ny patalognanareo mety mare loatra, tsy haiko. Matetiky atsika magnangy mitraité magnangy makorely na lehilahy mitraité magnangy makorely mbala ho avy eto. Atsika magnangy koa mitraité namatsika makorely matetiky. Kanefa namatsika tsy makorely fa traité-tsika ataotsika milelely, ataotsika makorely, ataotsika zegny hoe satria nagnino maro fiainagna hitany aminao tsara tsy vitany zigny. Maro fiainagna ataonao tsara tsy vitany magnano karaha igny. Tsy maintsy gâcher ny fiainagnanao, robatiny le saignin'olo magniry fiainagnanao igny, ataony makorely anao. Magnangy matetiky mitraité namany makorely nefa namany tsy makorely matetiky. Nazahoany vadiagnanany matetiky nagnano makorely izy. Zay voalohany izy koa magnangy manambady. Voalohany zay. Izy koa magnangy manambady. Magnangy mitraité namany makorely matetiky tsy mavita belle vie izy. Koa tsy nagnano makorely amin'ny fiainagnanany. Tandrignasanareo raha volaniko zegny. Tsy navita belle vie izy koa tsy magnano makorely amin'ny fiainagnanany. Donc agnatin'ny jerinany raha ihany tsy possible mavita fiainagnanany koa tsy nivaritagna koa tsy nagnano makorely. Satria fiainagnanany izy compareny aminao. Matetiky koa magnangy mitraité namany makorely satria mahita namany mihaigny. Je t'aime ma chérie. Matetiky zegny olo zay koa fa mitraité namany makorely kanefa namany tsy makorely. Merci Marie, bonjour toi. Matetiky zegny izy na miasa fa karaha manany tsy mahavelogno izy.
Maro koa n'olo miasa. On mahazo 500 € par mois. On mahazo 300 € par mois. On mahazo 1000 € par mois. On mahazo 1200 par mois. On mahazo 1800 par mois. Sambola mikaramanany. Misy koa ny karama be karama fa be charge koa. Azonareo? Safenjagny le olo aby regny, izy mahita izy miasa, fa kanefa fiainanao io tsy vitany hagnano izy igny, forcément izy mitraité anao makorely. Satria mba tiany magnano karaha io agnatin'ny jerinandro, za zo koa mivarotra tinganaka za mahavita raha ataony sanifo. Ataoko exemple azy. Safenjay forcément zegny izy tsy possible. Tsy possible izy magnano fa igny mivarotra tinga zegny, igny magnano makorely zegny. Igny zegny agnatin'ny jerinany ampitaina amin'izay ny hafitra igny dans le monde entier satria fiainanao zay tsy vitany magnano izy. Azonareo na tiako volagny izy. Misy olo, tanareo za mandeha Dubai. Misy olo, mihinagna tay Dubai zegny zegny. Avoa za tafitokiky. Agnatin'ny jerin'olo igny izy koa tsy mihinagna tay Dubai, izy tsy losa Dubai. Azonareo na tiako volagny. Agnatin'ny jerinany izy koa tsy mihinagna tay Dubai, izy tsisy andra andianany a Dubai io. Satria karamanantsy mahavelogno izy. Karamanantsy avitany vakansy. Karamanantsy avitany mandeha restaurant. Ampariny mitety tragnon'olo, mihinagna tragnon'olo fo. Ce genre de personnes. Igny le olo aby mi-comparer fiainagnandreo amin'ny fiainagnan'olo. Za ty mba miasa, za ty tsy mahavita karaha igny. Satria comparer ny fiainagnanana amin'ny fiainagnan'olo. Karamanany 200 € igny comparer amin'ny karamanao. Azonareo na tiako volagny. Azonareo zegny. Misy olo mba tibongibonginy izy en Facebook karaha ataoko za baka fa ho lefaka rehetra 1er janvier jusqu'à 31 décembre. Alifagnanakako rehetra za tamadahy. Za ty rehetra tamadahy fa lefaka karaha io. Zombarinareo niany amin'ny Facebook io fitanao za ty fa lefaka. Za ty rehetra io zoko io talagn'olo mizazay. Za ty taminay tô. Hegny soutien ndraiky slip magnary haragna avy katragno. Anadako io tsara jireko. Silipo ndraiky io tsara jireko. Za ty mbako navy boany hankana. Ndraiky fataorako hankana. Am lalabe za ningoagnako mama. Mala nanao ty matsisy jero mama nangala kisaly izy amin'o besoin na sitriny. Misy tsy aky lehilahy Dimitri zay mipetraka Mahavelogno tananareo izy. Izy taminay teo tamizay. Tsisy dikany aminakahy. Za ty fa lefaka rehetra 1er janvier rehetra 31 décembre. Mba nareo Facebook niany. Fa mahitanareo za rabenakahy io tsara jereko. Azona sabare raha tamsolo. Za mitsinjaka hitako nafana za ndraiky pantalon na dosiko pantalon za mitsinjaka sabarera mba tsisy Facebook tamizegny tamsoro. Kiloty fo. Charge jireko zo. Anareo niany fo gaga mahita za foagna amin'ny Facebook io. Za ty rehetra 1er janvier jusqu'à 31 décembre j'étais toujours folle. Izy koa olo baka ambanja mahay foagna nanakaty. Olo tsy baka ambanja fo niany mahita za farany vergire. Mahay foagna nanakaty. Tsy niany. Zegny. Koa mga boka silipo io tsara jireko. Lavaka tinganaka fo mety tsy hitanareo. Koa silipo amin'ny lalabe, tsara jireko zo. Lavaka tinganaka ndraiky tsy lera hitanareo izy ndraiky lohan'olonaka boaka karaha igny. Fa izy koa sisy nono. Je m'en fous complètement rose. Ça fait rien m'paritika. Je m'en fous bolongana. Eto rambariko anareo. Zay ty miseka sambrano ary. Palapala. Tsara jireko. Tagnana fo io hoe. Tsara jireko. Je suis comme ça. Et je peux pas changer pour quelqu'un d'autre. Je suis comme ça et c'est comme ça. Tsara nagniry est pour être quelqu'un d'autre. Bonjour Maïlan. Zegny raha tiako ambara zegny. Le olo zegny matetiky olo koa mitraité olo makorely volagna fa nandalo amin'ny makorely olo aby regny fiainagnandreo. Soit rô talohanreo nandeha andafy nagnano makorely, soit talohanreo nanambady nagnano makorely nazoandreo vadindreo,
soa olo karaha regny agnatin'ny jerindreo rô tsy mavita fiainagna vitanao igny koa tsy andivatro bobondreo safenjaigny rô njaigny imaginationdreo ampitaindreo aminao. Ampitaindreo aminao. Matetiky olo koa normaly tsy jamais izy andeha traité olo makorely. Izy koa magnangy mahavelon-tegna jamais izy andeha traité olo makorely. Magnangy koa traité namany makorely mivarotegna milelitra patati patata volagna fa magnangy regny tsy mahavelon-tegna fa velominy bobondreo. Tsy mahavelon-tegna fa bobondreo mamelogno rô. Soa rô mihasa karamandreo tsy mahavelogno rô, tsy avitandreo la vie karaha nataonao, irô amin'izay mandeha miporira fiaignanao managnano traité anao makorely. Igny zegny ny tiandreo aminao. Fa igny amin'izay zegny ankalazaindreo dans le monde entier. Ry rahavavy. Rahavavy ko tiako aby reto. Anareo koa traité-n'olo makorely, ataovinareo gn'abo fiaignanareo fa nareo tsy traité-n'olo makorely gratuitement fa maro raha tiagnindreo aminao ao tsy tatrandreo. Agnatin'ny jerindreo rô koa hiatteindre anao rô tsy maintsy andeha hagnano makorely. Imagination-ndreo tiandreo rô hanakatra anao rô batindreo zegny fiaignanao. Agnabo moraly kopakopa tagnana zegny. Agnabo moraly. Tokiza, izy koa anao traité-n'olo makorely rahavavy koa. Na robatindreo fizikinao accusendreo anao na hoe ino ma comment dire? Ino ma critiquendreo fizikinao agnabo moraly. Misy raha tsy azonao, misy raha tsy takany ao, mangorakoraka amin'ny heloko fonany amin'izay. Misy baka olo mangorakoraka amin'ny hafaliagna, misy olo mangorakoraka amin'ny heloko. Mitremble aby izy mivolagna tellement izy meloko managna la haine. Managna la haine. Ty hiporira fiaignanao izy fa tsy haine ataony hiporira fiaignanao. Ndraikindraiky joie de vivre anao natokikinafo. Natokikinafo fa mampahinihiny izy. Io amin'izay tsy akarahiny robatiny anao mila ataony malahelo. Tsisy raha tsy ataony anao amin'izay. Baka anao alahelo satria izy igny alahelo feno be fonany tianakitra anao tsy vitan'igny andeha afindrana aminao le virus. Attention. Attention. Tandray mahazony virus ndraha karaha regny. En général, les pourritures fone mandroboka namagna fa tsara olo quelqu'un de bien. Karaha ton citron montrika, izy ny fo mandroboka namany. Les pourritures, pourriture matetiky mandroboka namagna fa tsara raha manjary mandroboka namagna. N'oubliez jamais ça. Raha manjary tsy mandroboka namagna ravako aby. Les pourritures fo mandroboka namagna. Citron montrika izy mandroboka namany, tsoha montrika izy mandroboka namany. Mamindra le virus. Izy koa tsoha manjary, izy tsisy roboka raha agnilany. Azadignanareo raha volaniko zegny. Agnabo moraly. Agnabo moraly. Zegny fo. Za aujourd'hui za mahay leçon fiaignana nandalovako ahaizako mampita aminareo. Misy olo ambarako anareo tellement anao vangoena anao ataony makorely, ataony ino, tsisy raha tsy ataony anao. Nefa misy fiaignanao tsy hainy feky, anao tsy ary hitany. Tsisy raha tsy ataony anao. Ndraikindraiky izy mahita raha ataonao amin'ny Facebook, asa hoe anao fiainareo baka za shani wera. Da ndray tsy manana agnarana wera fa tia raha fanagnambarinareo za ty poerapoera zany ka mamako izy aminareo. Na tsy vakiny agnatin'ny tragno za mbala poerapoerako. Za ty zany ka mamako. Misy sasany tiagnegnanao igny. Mba tiagnano koa izy amizigny, mandeha izy mba tiandeha restaurant. Mba tiandeha restaurant izy, mba tiagnano raha karaha regny. Tsara ne magniry namagna. Attends d'abord, anao koa ndi critiquer namanao, adiasa d'abord anao fa miatteindre izy, anao mandatsa namanao. Fa tsy zegny fa, izy ambarako anareo, olo ambaniambaninao. Sasa misy mandeha restaurant, cuillère en bois là, c'est pas du restaurant, cuillère en bois. Fourchette en bois. Ça c'est des fast-food gargote ça. Azanareo tiako volagny, c'est pas du restaurant ça, pour vous dire. Ry sasany miporira fiaignananao, moraly amboara. Izy ambarako zegny.
tiandro anao igny zegny hitomagna. Jamais. Olo ampodiko ndraiky atetiko olo mitraité olo makorel na fiche de paie zay tsy hainy. CDI zay tsara regniny sofinany feky. Fiche de paie zay tsy hainy. Velominy tinginany fo izy. Kesa fenjegny forcément agnatin'ny jerinany zay tu ne peux pas te faire plaisir fa anao zegny mila magnano makorel anao tu peux te faire plaisir par tinginao tompony quoi. Matetiky olo koa traité namany makorel zay volagna fa naviny vartegna izy na zahoany vadiagnanany na izy vadiagnanany mbala tsy mahavelogno izy koa fa mandeha mivartegnanany izy mavita mihinagna hely amin'ny restaurant na mihinagna gargotte na azonareo tiako volagny. Misy koa olo karamanany igny fahitan'izy mihasa za ty mba mihasa za tsy malaza na karamanany comparé amin'ny karamanao izy amizay mitraité anao makorel. Fa matetiky ndraiky lehilahy ry avako aby mitraité magnangy makorel. Lehilahy matetiky jalousie alahelom-pory zay ndraiky hitako. Anao igny tsy hazony anao boka ni mara mangidiky amty raha fotsy amin'ny ankosinakany. Anao zegny ty drageny anao igny anao tsy hazony. Anao nzay tsy hazony igny anao traité ny makorel. Ry lehilahy aby io. Makorel ambariko anareo e. Atsika zao ty baka mivolagna hoe par exemple edy za zao miaraka am'Jo. Miaraka demoiselle tsy fagnaraka misaraka zay. Za bako miaraka amin'ny asa hoe toatsika miaraka amin'ny Michel. Bonjour Soazar. Miaraka amin'ny Michel za. 3 mois zay tsy fagnaraka igny za bako miaraka amin'ny Jacqueline za. 6 mois karaha regny aminaka tsy makorely. Satria nagnino koa tsy fagnaraka zo baka vadiagna misy baka olo miharidraha malegny tsy atao maro lehilahy miharidraha aminaka karaha regny tsy makorely. Aminaka le makorely anao mampiharoharo roho. Misy 10 ro aminaka fa makorely na anao tsy mirôdy amin'ny lalabery mampiharoharo ho. Ke matetiky ro lehilahy anao tsy tianao anao tsy miaraka amindreo igny. Anao sa miaraka amin'ny John any bako maraino misaraka ndraiky John miaraka amin'ny Jacqueline anao tsy miaraka makorel be tsy manjabaka niaraka aminaraiky niaraka aminaraiky. Tanky ro tsy ampiaroviny. Tsy makorel igny aminaka fa i tsy madigny aretigny lehilahy tsy mavita ambanimbany lehilahy izy ny solo hafa koa. Karaha zay. Karaha tony tomobily. Tomobily koa tsy manjary. Mifindra tomobily hafa koa anao. Fa tsy hoeke ampiaroviny. Aminaka le mampiharo lehilahy maro dans la même période aminaka regny fa makorel edy. Za zao miaraka amin'ny Jo, miaraka amin'ny Jacqueline, miaraka amin'ny Bruno, miaraka amin'ny Jordan, jiaby en même temps fa makorel edy igny aminaka. Makorel edy igny aminaka. Baka io nje. Ty koa raha hitako zay koa raha ngane ndraiky drako zay. Tsy hela nisy Hero Challenge igny azonareo ny boka Hero Challenge be nalaza tato igny misy namako zay izy nagnefa vola igny zay tamin'ny Hero Challenge ty nikatramoen'olo sity ty fa tsisy fa olo Tananarivo tany katramo izy nisy live nakatrako tamin'ny andrambiagna igny nataoko live sa nifafako sa mbala misy namako zay oza mba tia andeha andafy mivolaniko karakory moa fandehananao tany Shani nazavaiko taminany loatra tsy akaraka site matrimonial. Bonjour Vivat Sakelika. Izy nzay loatra tamin'ny site matrimonial ty. Izy igny tsy nagnontany za nagnambara izy raha fa tsisy igny nahita zo par internet tam Facebook tao nikatramoendreo fa nagnefa vola Tananarivo anzay raha ty nino nikatramoen'olo izy za nzay nambara izy oza bonjour zandro koa naida oza taminany maro oza site oza taminany navy publier ny gera alien tamiranany tao za karaha maro hoe oza tsofo oza zy mety mi-existe Madagascar oza tsofo koa mba hitanao olo zandro oza ke za tsy hitan'olo ataon'olo makorel za nagnino eto raha ary gnazavako aminareo. Sity ravako aby maro karazana. Azonareo zegny
Misy site anao mitady vady na Facebook io misy tiako nino rencontre tiako nino. Regny site kara regny, ho an'le titady vady regny tsy mahamentra fa regny tsy voadiny tsy site-ny makorely. Regny, koa le mahita chance amregny aza menitra. Aza menitra. Karaha toananao zao ty nivolagna aminaka za koa mba tadiava vady shani Aya mahitako vady zegny to. Paris eto tantena holo, eto miavogny holo. Anao zao ita lehilahy milalabe, vous cherchez quelqu'un, ça fait bizarre hein. Tsy tafanangana lehilahy zay milalabe. Vous cherchez quelqu'un? Tsy sako agnanjy. Ambanimbany volo na province agny zay olo entre voisine, voisin ro fampikoragna eto kony bonjour fa samby mitantany za botokorongnany hein. Eto tsy mivaky loha. Anao zegny en province eto fankahena ro samby voisin zegny ndraikindraiky misy partage repas ensemble sara karakara regny fa eto botokorongnao fa zavanao Paris eto. Eto stressé lalandava fa anao mandeha miasa lomelante karaha zegny. Nana ambaradrako to. Site za taminazy tsy raka voatery site abo site-ny makorely. Misy site fa spécial makorely. Hafa regny za. Raha sexuel regny hafa. Misy site za taminany. Inscris-toi. Izy koa mitanao site za misy a Madagascar, inscris-toi. Na amin'ny Facebook za fa navy nahita site de rencontre en Facebook karaha io. Site de rencontre ravako aby, ça ne veut pas dire que mirody anao agnatin'ny zigny. Azaveko aminareo eto, ça ne veut pas dire. Na za zao célibataire tsisy vady io, za mety m'inscrire am site spécial célibataire. Tôdy olo za, tôdy vadiagna karaha ataonao zao ty. Mivolagna amin'ny havanao, camaradinao andafy, magnaboaka sarinao, karaha regny, c'est la même chose en fait. Ke tsy midika ke anao zegny amin'ny raha karaha igny zay zay nazaveko aminany io za. Magnanova za taminany koa raha hitanao za, mety fa aza mety ary na ken'olo fa tandre mao za koa nisy olo ke mivola aminao lefasa aminaka sarinao mbonginy. Aza magnano zay dodo eo za fa anao bako za ataondreo mirabeny porno raha anao eo za. Marigny ndraiky. Fontony roa zegny misy tombe olo tsy manjary zay ro aminany io. Misy tombe olo pervers, olo désolé utiliser mot zay, tombe olo tsy manjary, vazaby tsy manjary aby io. Trongongolendreo mivola na nifasako 20 € anao lefasa zay. Aza magnano eo za taminany fa sarinao miparitika anao vabaraka dodo eo za. Ya. Zaho za tsy afaka tsy ako ataoko rabe anao. Oza. Ke par rapport amizegny korangatsika anjay mipody afara. Makorely ravako aby. Nareo lehilahy misy mitraité makorely aby. Magnangitry azy nareo ataonareo makorely. Makorely tsy karaha zay makorely mirody. Mivatry tinginany. Mivatry tinginany mangangy aminaka makorely. Mbariko anareo zay mampiaro lehilahy, misy lehilahy 10 zao lehilahy nakake. Asa roe Madagascar, 3 en France eto. Aminaka fa makorely digny. Midoha amin'ny lehilahy raiky. Tsy fagnaraka anareo, misarika. Io anao miaraka amin'olo hafa koa fa tsy lehilahy 3 hampagna anao. Ke zay zao riabako aby korangatsika niotakotika fa tegna alohan'ny koragna ty zay la jalousie. Mahafaty ho an'le managna jalousie io mandindiny fa tsy ndraiky hamoriky iafarany. Ho an'le jalousie namagna mandindiny, pose-toi la question. Izy koa anao misy olo tsy tianao, nino ma raha tsy hatiavako olo ty marigny? Pose-toi la question. Ino raha nataoko olo ty? Ino raha nataon'olo ty zao matonga za tsy tia izy? Pose-toi la question. Nino ma raha nataon'olo ty zao? Nino ma raha tsy manjary nataon'olo ty za matonga za mahinihiny mahita izy, matonga za miporira fiainagnanazy, matonga za magnasasa izy, matonga za zegny hoe pose-toi la question parce que peut-être t'as besoin d'un soin ma chérie. Mety anao izy kony io marigny raha hitako amitsika zegny, amitsika gasy matetiky zegny atsika io na fa marary tsy tsapatsika na fa mila soin psychique tsy hitatsika. Amitsika hambaka tsy haiko fa misy zao fa psychologue io deja tsy endriky haitsika hagny loatra, donc tamizambotagny tsy haiko maintenant. Psychologue io tsy endriky haitsika loatra hasan'izao. Izo mba raha tsika olo fa marary sikigny refu vegny tahagna.
Maro ane karazagna aretigny amloa io. Jalousie maladive io. Raha mety tahagna zo. Mety tahagna. Marigny zegny. Psychologue io koa tsy voatery olo marary saigny hoe miboridagna io fo magnatony psychologue. Regny mbala facile. Tsy anak médecin psychiatrique fa mbala psychologue. Peut-être t'as besoin d'un soin psychique. Dindinia na tsika olombelogno vratsika zegny na victime jalousie zegny. Ohatra tsika managna jalousie amin'olo hafa agny. Tokony dinitsika pourquoi? Na tsika mamaraha ivaditsika io. Misy izo misy fa trop. Atsika managna lehilahy volaniko zegny. Magnangy manambady. Ndraikindraiky jalousie fa midepasy fa tsy tsapatsika. Atsika manjary fa parano. Bonjour Warda. Ndraikindraiky atsika igny fa parano yake. Tsy tsapatsika fa mila soin tsika amin'egny. Io avy atsika bako misy mamono vady, manapaka kabojiny vady, na magnino, na mihady le adversaire igny, mihady amy lalabe agny, magnasasa adversaire igny. Atsika io fa malady io, alors que raha tokony adinao ndraiky vadinao magnangy agny korontaninao. Mety fa mila soin tsika aminany io. Ke anao managna jalousie amy namagna. Miatake namagna physique, robatinao, traitenao makorely, traitenao nino. Mandindinia. Lera anao magnazo jery mandiana devant fitaratra. Mandiana devant fitaratra io. Nino marategna tsy atiavako drako ty. Nino marategna nataony drako ty taminakay. Nefa izy olo tsy haiko. Nino marategna tsy atiavako izy. Dinia. Tsomba za koa fa mila tahagna lahaby fa za ty tsy normal we. C'est pas grave ma chérie. C'est pas grave bako anao magnaraka izy moramora. Tsô anao ze mba mila soin. Fitiavagna anaka zegny. Tsô anao ze mba mila soin. Fontona atsika gasy matetiky psychologue zegny raha mbala tsendrika si atsika sira loatra. Atsika magnatony pitsabo ze hagny atsika marary mangandoa mivalagna nino. Zegny hoe mangotsy ko egny magnatony paneritery ze fo. Raha mikasiky loa io matetiky tsy asiatsika sira. Alors que c'est très important. Tsô hatsika ny mila soin psychique. Izy koa un peu plus fort médecin psychiatrique na psychiatre volagnitrika izy. Tsô matanjaka mare loatra aminao, tsô anao matsapa fa atao oladala. Magnatona psychologue d'abord. Psychologue fo akendriky. Salut Fabiola. Mais oui zandriko. Magnatona psychologue fo akendriky. Fonto ndraikindraiky atsika tsy tsapatsika. Na jalousie tsika ho zany vadiagna tsika. Ils ont barna rouradia, ça va téléphone, va de noi, mais son téléphone non fait, tu te sens pas bien. Ah non, fa nanzar paranoïaque, fa maladie, mbar ko na rosi. Fa maladie. Fa retigna no in fa tsy tsapanao mbaranao mbala izy, va doka tsy maintsy farahiko fo Attention anao amin'ny fa marary. Karazi koa toatsika miatake namatsika olotsia-tsika amin'ny Facebook na nino olotsia-tsika mila robatitsika zy mila toatsika karakory fa aretigny amitsika igny fa mila tahagna fa tsia-tsika fo. Aretigny olotsianao tsy aritanao tsy arinagnino anao igny rombotro anao igny magnino fa aretigny fa tsy tsapanao tompony. Aretigny. Marigny raha volaniko zegny. Na atsika na namagna. Jalousie namagna tsy somasoma. Ampodiko ndraiky. Za tsy contre olo magnano periky nisy periky koragna anakaty. Za ty mamako makoa. Indraiky tsara nagnano periky edy makoa. Zoko kiboaraka aminaka makoa. Indraiky tsara nagnano periky edy. Fa izy fogna mitala amin'ny postizy izy ndraikindraiky. Fa izy misy fagneva. Tala amin'ny postisy. Ndraiky tsy dia misy aminay ao periky fa za tsy contre. Zoko mitala amin'ny postisy. Mamako tsara na eny tala amin'ny postisy zay na nino. Izy ndraiky magnano produit. Mampalemy fagneva nany. Aminay ao boka maro misy fagneva. Io na makoa fa matevy. Zegny za tsy contre. Bako za tsy contre olo makorely. Ampodiko eto ndraiky. Fa matetika olo mitraite olo makorely. Nihegna mivarotro fory izy na avy anandafy na nazahoany vadiagna nany.
Matetika olo mitraité olo makorely tsy vitany magnano fiainagnanao igny, i tsy mahavelo tegna nany, izy amizay mieritreritry fa navitanao la vie-nao igny zay tsy maintsy makorely. Matetika olo mitraité olo makorely fiche de paie zay tsy hainy. Tsary ny hasa i tsy hainy kabana izy misy fiche de paie fa 200 € 500 € farany agnabo amy karamanany izy nzay mitraité anao makorely. Matetika olo mitraité olo makorely ambariko anao zegny tia ataony fiainagnanao igny tsy hainy ataony hatatra azy agnatin'ny imagination-nany izy koa tsy magnano makorely izy tsy havita zigny jiaby zigny. Ravavo zampodiko ndraiky agnabo moraly anao koa traité-n'olo makorely ataova agnatin'ny jerinao fa olo ambanimbaninao fa mitraité anao makorely fa tsara olo agnabognabonao. Karaha zay koa anao koa traité-n'olo amin'ny physique attaquer-n'olo amin'ny physique-nao volagna fa olo igny tsy olo tsara zegny ao. Tsy olo tia atteindre anao fa izy tsy matatra anao attaquer-ny amin'ny physique-nao. Taovanareo, alevanareo no raha volaniko zegny mandiana deva miroara na zahava anao bako zahava sarin'olo zahava olo igny. Matetika ny olo attaquer olo amin'ny physique, izy tsy tafiboaka amin'ny vidéo naturelle zay. Satria nagnino izy manana complexe izy amin'ny haignanany tsy assumeny défaut-nany ao. Alors que olo jiaby misy défaut, azo ma olo tsisy défaut zegny. Olo jiaby misy défaut. Tsisy olo parfait zegny. Nanjely latsaka antany zay za matoky mbala misy défaut. C'est une façon de parler atsana tanjely latsaka antany. Tsisy olo tsisy défaut zegny. Eto antany. Ça fait tsy assumer défaut-nany igny izy nzay miattaquer anao. Tsy masaky miboaka amin'ny public normal naturel olo karaha regny. Vidéo aloha nagnano vidéo en direct karaha zao tsy akaraka application rehetra tsy haiko karakory ao. Andeha boka vidéo en direct perruque karakory mandeha ataoko. Za tsy contrôle magnano perruque fa za mivolagna le olo zatra micritiquer physique-n'olo. Magnano karaha zegny ravako aby. Dinia nareo raha volaniko zay fa tsy vandy. Anao igny mi-assumer défaut-nao, i tsy mi-assumer défaut-nany, marary fo-nany mahita anao mi-assumer défaut-nao alors que i tsy mi-assumer ny nany. Tiana anao karaha izy. Azo robatinareo bonheur anareo. Tohiza. Tohiza. Tsinjikanao, tohiza tsinjikanao. Mi geste anao, tohiza gestinao. Aza mitrosa amin'olo fogno. Ko fa magnano geste, ataova volanao tompy fa ko mitrosa amin'olo, volan'olo baraka, trosanakay fa anao magnano geste. Manaova geste amin'ny volanao tompiny ma chérie. Hazonao tavy. Mantrentre miasa. Netanareo tamin'ny week-end loso igny tsy dia amin'ny forme firy. Tsy tambagna andeha miasa fo tsary nanky za rehetra tinainy jusqu'à juma. Miasa fo. Za io somary azazony migraine zay nareo mahantony za tokony magnano lunette fa fitiavagna geste za tsy magnano lunette. Mangagna anzay lohako. Geste mare loatra. Tsy tia atao matoe vavy donc tsy havitagna lunette. Za myope. Myopie. Tsy mahita lavitry. Mariny fo. Ça fait mangagna lohanaka fa za tsy naefa. Za mila magnano lentille, za magnano lentille fa ndraikindraiky za mijaly tsy à l'aise za. Alors que za feno lentille. Salut Arso. Zegny. Ke. Kopakopa tagnana tsika nagnan'olo jalousie ty e. Agnabo moraly ravavoko abe. Anao kany olo tsy enjehin'olo zay donc tsisy. Ravoravo anao ka enjehin'olo. Alofo enjehin'olo e, toy zay enjehiny heritreritry. Ataovanareo agnatin'ny jerinareo le magnenjika nareo regny enjehiny heritreritry. Anao ndraiky enjehin-dreo. Azonareo volaniko zegny, anao enjehin'olo fa le magnenjika anao igny enjehiny heritreritry. Travailler mes chéris, miasa, mazotoa miasa, geste nzay taova mare, azo taviny karama io. Azo taviny. Ty koa raiky, misy olo zay tagniagna, misy olo tsisy tiagnagna zay karaha ataony ohatra zay voyage. Voyage io ravako aby. Maro olo mety magniry zao tia voyage, fa zo misy tsy passion anao fa anao mila hagnano koa. Attention. Misy olo tsy manana passion voyage koa voyage, tsy azony tavy voyage. Misy baka olo magnano voyage zegny hoe, par exemple, za mba tiako voyage, un exemple, karaha Rayano igny e. Magnano zinjay baka io. Lany vola boriny, plaisir anao tsisy. Merci, Zafiny Fuchi.
Merci Cynthia. Ke misy zegny olo voyage soit izy à cause ny Facebook izy vao voyage, azonareo asa hoe andeha amonololo, azonareo. À cause ny Facebook za zao mila voyage baka za mba hitahita koa za, azonareo tiako volagny. Olo misy olo ambakanareo tellement izy tsisy gony voyage io, izy voatery izy voyage satria asa la mode voyage ty. Asa la mode voyage ty par exemple, asa hoe voyage ty zegny mila mamonololo izy igny. Azonareo izy amizay izy mandeha voyage igny, jusqu'à nafa agnaty restaurant mbala commérage. Amy lalabe commérage, agnaty hôtel nany mbala commérage. Au lieu izy magnano vidéo normal, voilà mes amis, je vous mbala commérage. Satria regny tsisy gony voyage, rehefa mila magnano voyage mamody vavan'olo regny. Mila magnano voyage zegny amin'ny hoe concurrence regny. Regny koa hitako attention. Lany vola bory regny aminaka. Zay, aya manao izy rayano, zay izy ny ata, aya manao rayano, zay io amin'ny 5 étoiles, aya manao zay. Ça sert à quoi magnano voyage, ça sert à quoi magnano restaurant regny. Coucou Ravav, Jamila. Merci, cœur de feu. Regny zegny, tsisy varany anao magnano voyage satria regny tsy passionnant ze le voyage. Tsy gonany le voyage fa izy magnano voyage mila mamory di vavan'olo. Izy magnano voyage mila magnano concurrence amin'olo. C'est pas comme ça le voyage. Voyage filme-le. Anao koa olo tia wera film. Voilà mes amis, nanana fa izy fa agnatin'ny hôtel 5 étoiles mbala matsiaro riagnaran'ir adversaire anany re misy varany anao magnano voyage. Mbala vangoeny commérage. Anao koa fa magnano voyage, restaurant, filme-le, vite ataovadigna agnaran'iry raha ihany regny. Azonareo. Anao mihinagna dans des beaux restaurants, ataovadigna agnaran'ny raha ihany regny. Regny ny atao hoe tsy olo zatra voyage, tsy olo zatra profite en fiainana fa mila magnano zigny à cause ny vavan'olo. Zegny. Karaha ataoko zio, zako nambariko anareo, raha marimarika io c'est pas ma passion. Ry saka tiako Louis Vuitton tiako zegny, c'est pas ma passion ça. Za koa magnano regny, tellement soit za mba tia gniry ty hoanagna zigny fa za je me vois pas vraiment Chani. Za zao avec sac Louis Vuitton, za tsy meta Chani yo. Vraiment je me vois comme quelqu'un d'autre. Za zio ty mariko anareo zigny, magasin Louis Vuitton feno à Paris eto, ry marika bry. Za mangala sarantany ndraikindraiky agnatiny ao tsy dirako. Mariky tatrako ty tatrany volako. Ry Michael Kors, ino magnarana raiky Heffinger, tagnatin'ny bateau tampoka zany vidy sakahely. Raha karaha regny. Za tsy masakry Louis Vuitton deja za tsisy vola mahazo zegny. Hitanao misy namako Madame Lai. No, misy vola mashiry eo za. Za nandeha chambre-andreo teto, raha mariky feno. Drako za. Hitanao tsara be fa le gonany le izy. Izy tsy moera, gonany. Za magniry. Drako za. Raha koa tsara irin-tena. Fa, za aminareo zegny, nahitanareo raha aminaka. Hitanao peratra diamant motrika ty. C'est pas moi qui ai acheté. Za tsy azonareo andeha vidéo. Za tsy azonareo fa satria zo tsy passion-naka vola. Anareo ndraiky nahita karakavoatsika volamena aminakahy. Raha madiniky point bara. Cadeau. Za tsy azonareo andeha vidy raka satria tsy passion-naka le raha. Za zio koa nahitanareo sac Louis Vuitton tiako re Chanel sac tiako nino. Ka nahazo cadeau Chanel ataova. Za tsisy vola amregny satria za zio koa andeha gnano regny edy andeha vidy zegny. Za edy araiky andeha gniagna igny edy. Tsy le passion-naka le izy fa soit za magniry loatra mahita namagna misy. Soit ino, andeha hagnano concurrence feky doko. Fa za koa nisy raha karaha regny. Volagna fa nahazo cadeau Chani. Za ty tsara nahay nanagna eritreritry hitako feno magasin Rolex zay andeha mitany montre Rolex. Satria nagnino tsara tsapansay montre anaka izy koa fa étanche, tsy za tafiseky tafanasa tagnana izy tsy maty point bara. Za tsy magnino. Fa raha hitantanao raha mariky aminaka telefony, lunette, io ndraiky io mazahozaho tiako. Telefony, lunette. Ankoatran'izay fa voyage restaurant.
io andaniako vola izy koa ke andeha hidriky maga tanareo Galerie Lafayette à Paris eto 2 kilomètres miala aminakahy za mangala métro tsy ela bariko anareo tsara nahay nidirako za tsy mahavita ndraiky ry collègue nakahy une fois zay rendra tary za tsy mahavita satria nagnino tsy passion nakahy raha karaha regny tsy passion nakahy fa za ndraiky lany amin'ny téléphone nakahy miza voyage miza pays igny satria passion nakahy ke karaha zay zegny ataonareo misasany olo tsy managna goût amin'ny voyage fa i raha ihany io magnano voyage za mba tiagnano koa na hoe izobaka misy olo sasany aminany mahita antena magnano voyage geste werawerany voyage tatao mpagnarivo non tsy agny tellement raha io passion antena zay fiera magnano zigny karaha ataon'olo mividy raha marque regny rô fiera managna zigny azonareo fiera antena managna zigny magnano zigny antena zay werawera tsy maintsy mandeha fa misy sasany zegny izy zegny tsy weraweranany tsy gonany feky le voyage igny izy il faut izy mila magnano tsara magnano raha koa tianao tsara magnino raha magniry raha tsara fa misy olo tsy managna gony voyage feky ro tsy managna gony zo feky fa ro mila magnano zo mamody vavany raha ihany pendant voyage ro mbala commérage alors que voyage ifendro na billet d'avion fo otriny hôtel otriny commérage dinisandro misy varanao magnano voyage. Tu peux faire une vidéo en direct, tu peux discuter avec tes amis, partager ta joie. Tu peux partager ta joie. Anao chambre anao magnano anao mikoragna, anao piscine mety mikoragna, partage ta joie. Anao mety partager avec namanao magnaboaka paysage, magnaboaka raha tsara. Fa ambila commérage amzigny. Ambila satria anao koa mbala hatsaro ry raha ihany amin'ny voyagenao igny, anao amin'ny restaurant tsara. Dikan'zegny anao igny nanaovanao zigny tsy baka amin'ny hoe fitiavanao le voyage na restaurant fa anao zay mila andeha hamonololo ry adversaire anao. Ça c'est zéro edy voyage anao de aminakahy volana riagnan-drano. Satria tu ne profites pas fa anao mbala mipenser adversaire anao. Volana riagnan-drano edy agnaran'zigny edy. Parce que non, tu laisses même pas ton corps, ton cœur qui profite les beaux endroits à ton oui. Anao mbala matsara adversaire anao igny. Venu me séjourner, ça sert à rien. Ça ne sert à rien. Anao mety filmer, partage avec tes amis, fa pas adova dignan kely ka gnaragna raha ihany. Zegny raha tiako volagniko ke. Zegny nataoko hoe volagnako hoe fa misy olo tsy gonany voyage. Attention. Restaurant misy tsy gonany, attention. Manjary magnantsontsaka anao amizay matsara tsy miprofity zegny anao. Tsy miprofity. Za tiako nambariko anao misy tantiniko zay. Akory ataonao mandeha manokana isan'io izy, zay roa fampikaika regny, efa karaha io eo za. Akory izy ataonao mandeha manokana. C'est comme ça e volaniko. Za hoe tsy loso eo izy, tsy tondrako izy aminakahy, tsy hoe tsisy vola, tsy tondrako izy. Oui, c'est comme ça, ça vous tellement, voilà. Les tanarozio zanako los vacances nane, andeha en Grèce ro ndraiky babany. Ro mody dimanche za ndraiky fa mody samedi soir, na mandeha jeudi za samedi soir fa tony la rentrée. Lundi, donc, il faut que dimanche za io me prépare la rentrée n'girano fa tony sy vacances. Que za andeha tranquille. Andeha tranquille, je vais profiter. Ha, iasako io tsara kandeha où? Il faut ça profite. La karazay. Que? Attention, tsono handeha niagnana manao handeha ngano raha tsy tianao fa mila hamono lolo fo. Volana riagnan-drano. Volana riagnan-drano. Raha ndraiky magniry mahita olo karaha tondry namako maromaro. Coucou Aïcha, maromaro namako. Amitsangan'olo ato ro la mode tiandro. Za magniry. La mode na karazany maquillage fotsy anagnantena. Sephora zay za tsy midriky amin'ny Sephora na Mariano koa tsy vidy ranomanitry. Crème o maquillage za tsy mahazo vola mividy raha amindroa. Aleo fo kikony naka. Raha karaha zay. Ça fait que la olo zegny amin'ny monde-nany. Ro zegny avy à Paris eto ro mandeha magnegna na ro mandeha vacances ro magnegna ia centre commercial mividy lamba. Za mandeha Barcelona, ianareo magasin dirako à Barcelona ry Primark. Za mandeha en Italie za midriky Primark.
Tiako za tsy avanty aminareo fa Primark tiany fahignako. Ndraiky New Yorker. Primark mora sady tsara qualité. Izy ambarako anareo zay fa. La jalousie raha avako aby satria izy koa besoin d'un soin mandihana mitaha fa mety misy problème wa mila mitaha tsy araiky tsy aroe olo volaniko eto. Koa fa jalousie mare loatra amy depasy ndraiky anao rombotro feky anao mivolagna olo tsy hainao tsary hitanao. Robatinao izy ankaratsinao fizikinany nino